Кыссаи Юсуф 11-нче бүлек. Яҡуп менән Юсуфтың ҡауышҡаны. Аҙаҡ Юсуф ҡәрҙәштәрен кейендерҙе, алтын-көмөшкә, ат, ҡасыр ҡушып бирҙе. Атаһын да килтерергә рөхсәт бирҙе. Бөтә нәҫел-нәсәбе килһен, тиер инде. Ағалары атаһы менән ҡауыштылар. Барыһы ла ҡайғырышып күрештеләр. «Хаталанғанбыҙ икән», тип илаштылар. «Кисерә күр гонаһыбыҙҙы», тиҙәр инде. «Алдаҡ менән Юсуфты һинән алдыҡ, ҡол итеп ҡайһы йыраҡ илгә һаттыҡ. Бөгөн килеп уның солтан икәнен белдек. Бөтә Мысыр халҡы уның ҡоло инде». Яҡуп әйтер: «Яҙыҡтарҙы бағышланым. Хәҡиҡәт, хатағыҙҙы ғәфү ҡылдым. Үҙем иһә Халиҡтан рәхәтлек алдым. Һеҙгә лә шулай булһын», тиер инде. Бер дөйә алып килде тағы Ябраил. Дөйәне ебәргән икән Мәүлә Йәлил. «Йә, Ябраил, ашыҡ, йомошто үтәгел, тиҙ генә Юсуф менән ҡауыштыр инде». Ярҙам менән ул дөйәгә Яҡуп менде. Олоһо-кесеһе Ҡәнғәндән алыҫ ҡалды. 73 мең кешеһе менән юл алды. Уғландары туҡтауһыҙ иларҙар инде. Яҡуп ҡулын күтәреп доға уҡыны. Уландары ла бергәләп «Амин» тине. Тәңре алдында доғалары ҡабул булды. Улдары һаман да ҡайғырырҙар инде. Ғәзиз Юсуф бар ғәскәрен теҙеп ҡуйҙы. Атаһын ҡаршыларға үҙе барҙы. Борғо, нәғәрә тауыштары яңғырап торҙо. Бәйге аттары ярһып кешнәр инде. Яҡуп сәүче быны күреп шөкөр ҡылды. Юсуф атынан төшөп йәйәү килде. Атаһы ла дөйәһенән төшөп килде. Ата-уғыл илашып күрешер инде. Килделәр туғандары, 11 ҡәрҙәше. Хоҙай ҡөҙрәтендә бөтә әҙәм эше. Тормошҡа шулай ашты Юсуфтың төшө. Бөтәһе лә Юсуф хеҙмәтендә ҡалыр инде. Юсуф әйтте: «Юҡҡа сыҡты шайтан көсө. Ҡәрҙәштәрем менән осраштырҙы изге. Бөгөнгө көн Мысыр батшаһымын үҙем. Шөкөр ҡылып шәһәргә керерҙәр инде». Килделәр унда Юсуфтың уғландары. Яҡуп һорашты Юсуфтан уларҙы. Юсуф әйтте: «Барыһы ла ейәндәрең, Зөләйхәнән тыуғандар», тип әйтер инде. Бәс Зөләйхә Яҡупҡа яҡын килде. Хәл-әхүәлдәрен бабаһының белде. Яҡуп нәби Зөләйхәгә доға ҡылды. Аҙаҡ Юсуфтан Зөләйхә һорар инде: «Рөхсәт итһәң, ҡунаҡларым Исраилды һарайыма саҡырайым ул Рәсүлде». Юсуф әйтер: «Йә, Зөләйхә, һин бел инде, пәйғәмбәрҙәр ҙур һарайға бармаҫ инде». Зөләйхә бер бәләкәй һарай һалдырҙы. Төрлө тәмле ниғмәттәр һалдырҙы. Яҡупты өндәне. Ул килде һәм күрҙе. «Нисек һуң былай һалдырҙың?» тиер инде. «Был өйҙө миңә лайыҡ төҙөткәнһең. Минең күңел теләгәнсә эшләткәнһең. Ҡәнғәндағы өйөбөҙгә оҡшатҡанһың». Зөләйха: «Юсуф бойорҙо», тиер инде. Яҡупты барыһы түргә саҡырҙылар. Зөләйхә һарайына инеп ултырҙылар. Төрлө ниғмәттәр алдылар. Яҡуп уны күргәс, ғәжәпкә ҡалыр инде. Яҡуп әйтер: «120 йәшем тулды. Ғибәҙәттәр ҡылыу бөтә эшем булды. Ашағаным гел арпа икмәге булды. Пәйғәмбәрҙәр бындай аштар еймәҫ инде». Раян әйтер Юсуфҡа: «Эй һин, Юсуф, Яҡупты беҙҙең һарайға алып килсе. Миндәге ҡатын-ҡыҙҙар ҙа йөҙөн күрһен. Уның менән дә әңгәмә ҡорһон инде». Юсуф әйтер: «Раян мине бик ҙурланы. Зиндандан сығарҙы, мәмләкәтен бирҙе. Эй атам,
Уны барып күрәйек, тине. Яҡуп әйтер. Һүҙеңдә хата бар һинең инде. Һис тә бурыслы түгелһең һин Раянға. Һине Халиҡ сығарҙы ул зиндандан. Кешеләргә ярҙам килә ул Субхандан. Һин бары уға бурыслыһың инде. Йософтоң һүҙен тыңлап, Яҡуп эйәрҙе. Раян йөҙөндә тылсымлы нурҙы күрҙе. «Нисә йәштәһең һуң?» тип һорауын бирҙе. Яҡуп әйтте. «Йәшем 120 инде». Хәррамдағы ҡатын әйтте. «Артыҡ», тине. Яҡуп сәүче һүҙенә ышанманы. Ошо мәлдә Яҡуп нәби доға ҡылды. Күкрәгенә эйәге һалыныр инде. Мәлик Раян Йософтан йәнә һораны. «Ҡатындың эйәге ниңә һалынды?» Йософ әйтер. «Пәйғәмбәргә инанманы. Шуға ла ул ошо хәлгә төшөр инде». Унан аҙаҡ Раян Яҡупҡа ялбарҙы. Ул меҫкен ҡатын, бик оло йәштә ине. Һүҙен алып, кире һеҙҙең дингә керҙе. Уға изге доғаларыңды ҡыл инде. Һинең дәдәң Ибраһимдыр, Хаҡтың дуҫы. Атаң һинең Исхаҡ сәүче дин табибы. Һеҙ үҙегеҙ ҙә Халиҡтың Исраилы. Һүҙең һинең ялған булмаҫ, тиер инде. Яҡуп сәүче ҡул күтәреп доға ҡылды. Ҡатындың эйәге әүәлгесә булды. Үҙенең яңылышҡанлығын ҡатын белде. «Һине Исхаҡ икәнһең тип торам инде». Ҡатын Яҡуптың кем икәнен һораны. Яҡуп бөтә хәлдәрен уға һөйләне. Халиҡ фарманы менән ҡарсыҡ үлде. Бөтәһе был хәлгә ғәжәпләнер инде. Һуңғараҡ Исраил тағы хәбәр бирҙе. Яҡуп сәүче менән Йософ яҡын килде. Бойорҙо йыуҙырырға, кәфенлеген һалды. Үҙ ҡулдары менән ерләнеләр инде. Яҡуп нәбейҙең вафат булғаны. Яҡуп нәби Мысырҙа тап 40 йыл торҙо. Бер көн килеп Ябраил хәбәр бирҙе. Исраил Хаҡтың сәләмен еткерҙе. Әмер килгән Мысырҙан китергә инде. Яҡуп китеү ваҡыты мәғлүм булды. Йософто саҡыртып алып иғлан ҡылды. Йософ быны ишетеп ҡайғыға ҡалды. Яҡуп иһә һаубуллашып китер инде. Бәс Яҡуп Йософто оҙаҡ өгөтләне. «Кәңәшемде тот һин», тип димләне. «Һин үҙең дә Мысырҙы ташлап кит», тине. Мөъминдәр мәҡәме Мәккә түгел инде. Яҡуп нәби Ҡәнғанға табан юл алды. Ғәзиз Йософ илай-илай тороп ҡалды. Вәзир хеҙмәтселәренә хәбәр һалды. Яҡуп сәүче беҙҙе ташлап китер инде. Ата-бабалар еренә Яҡуп ҡайтты. Бик күп түгел, бер көн шул урында ятты. Бөйөк Халиҡ фәрештәләренә ҡушты. Улар килеп бер гүр ҡаҙып китер инде. Яҡуп сәүче инде барыһын аңланы. Васыят өсөн уландарын йыйып алды. Уландарының һәммәһен дә барланы. Донъялыҡта татыулыҡ теләр инде. Яҡуп нәби сәләм биреп хәл һорашты. Фәрештәләр беренә-бере ҡарашты. Тәңребеҙ дуҫына әжәл яҡынлашты. Уның өсөн ҡаҙып йөрөйбөҙ ҙә инде. Фәрештәләр гүрҙе ҡаҙып әҙерләнеләр. Еҫле май һибеп, ебәктәр түшәнеләр. Гүр эсен матур итеп биҙәнеләр. Яҡуп унда керергә бик теләр инде. Фәрештәләр әйтер. «Әгәр керер булһаң, ысынлап та был урынды һөйөр булһаң, шунда рәхәткә ирешергә уйлаһаң, Исраил, ошо шәрбәтте эс кел инде». Яҡуп сәүче ҡулына һауытты тотто. «Бисмилла» тип, шәрбәтте бер аҙ йотто. Айырылды тәненән ғәзиз йәне. Үтте. Ҡош кеүек ожмахҡа ҡарап осор инде. Фәрештәләр шул уҡ сәғәт йыуындырҙы, ожмахтан буҙ килтереп кейендерҙе, аҙаҡтан яҡындарына хәбәр бирҙе.
бөтәһе лә күмәкләшеп илар инде. Улдары бер яназаға йыйылды. Фәрештәләр уға оҙаҡ намаҙ ҡылды. Ул урында хәҙер 4-нсе гүр булды. Хәлил, Сара, Исхаҡ, Яҡуп шунда инде. Яҡуптың ҡанғандағы уландары Йософҡа ебәрҙеләр был хәбәрҙе. Йософ ишетеп был турала бик ҡайғырҙы, хәсрәтләнеп күҙ йәштәрен ҡойор инде. Йософ ишетте атаһының вафатын. Уҡыны Рабби ҡәд атай-тани аятын. Минәл мөлки вә ғәлләмтәни тине. Мин тәъвили илә хәдиси тиер инде. Кем һәм ҡасан ғына барһа ла Йософҡа, һөйләйҙер Яҡуп сәүченең вафатын. Тәүәффәни мосолман тип ул дәм тейҙәр. Вә әл-хикни бис-салихин тиер инде. Йософ пәйғәмбәрҙең вафат булғаны. Ябраил Йософ янына тағы килде. Йософ, һиңә Халиҡ сәләм күндерҙе. Хәҡиҡәт, 60 йыл ғүмерең ҡалды. Шуға лайыҡ кәрәк-яраҡ әҙерлә инде. Мысыр халыҡтарына ҡыл һин өгөт. Ислам юлына баҫтыр. Киҫ боҙоҡлоҡ. Һин үҙең пәйғәмбәрһең. Был хаҡиҡәт. Кафырҙарҙы ислам юлына төшөр инде. Йософ Мысыр халыҡтарын өгөтләне. Күбеһе был эште бик хуп күрмәне. Мәлик Раян да хатта өнәмәне. Беҙҙе исламға өгөтләй, тиер инде. Мәлик Раян Йософҡа кәңәш бирҙе. Мысыр халҡы һине һаман һөйә, тине. Әммә исламға риза булмаҫтар, тине. Быларҙы һин өндәмәгел, ҡуйғыл инде. Йософ әйтте: Эй Мәлик Раян, үҙең аңла, өгөтләргә әмер бирҙе миңә Алла. Шул әмерҙе генә мин ҡылдым бәйән. Уның әмере үтәлергә тейеш инде. Шулай булғас, өгөтләмәй тора алмайым. Юғиһә, мин Мысырҙа ҡала алмайым. Кафырҙар күршеһе була алмайым. Кафырҙан айырым тороу кәрәк инде. Йософ нәби мөъминдәрҙе бергә йыйҙы. Бер хуш ергә Нәһрел-Ғойон тип ат бирҙе. Мысырҙан күсеп китеп унда барҙы. Бер Шәһәрстан төҙөй башлар инде. Ғәзиз Йософ унда байлыҡ, муллыҡ тапты. Ул шәһәргә төрлө ашамлыҡтар аҡты. Юҡ урын көфөрлөккә, яуызлыҡ ҡасты. Шәһәр эсендә именлек, татыулыҡ инде. Раян ишетеп, ул шәһәрҙе ғәжәп ҡылды. Шундуҡ шәһәргә барырға ла йыйынды. Алдан Йософтан рөхсәт алырға булды. Йософ әйтте: бында кафыр инмәҫ инде. Раян быны ишеткәс тә мөъмин булды. Әммә ләкин тәҡдире башҡаса ҡылды. Шәһәргә инеп тә етмәҫтән Раян үлде. Ҡайһы берҙәр риүәйәт сығарыр инде. Әйтерҙәр, ҡайһылай оҙон ғүмер һөрҙө. Йөҙ дүндерҙе, кафырлыҡҡа йәнә керҙе. Ул арала Муса сәүче килеп керҙе. Ысын Фирғәүен тип йөрөтөрҙәр инде. Ҡайһылары әйтер: улы мәғсиәт ҡылды. 200 йыл Мысырҙа мәлик булды. Ул Тағиҙең улы Фирғәүен ләғин булды. Мәғсиәт уғлы ни тиерҙәр инде. Йософ нәби шәһәрендә оҙаҡ торҙо. Бер көн әжәл киләсәге мәғлүм булды. Унан уғландарын йыйып өгөт бирҙе. Иманығыҙҙы һаҡлағыҙ, тиер инде. Күп тә үтмәй Зөләйха лә вафат булды. Йософ нәби ҡайғыһынан тамам бөлдө. Башҡаса өйләнмәне. Яңғыҙ ғүмер һөрҙө. Уғландары менән бергә йәшәр инде. Унан инде Йософҡа нәүбәт килде. Улдары, яҡындарынан айырылды. Халиҡ менән ҡауышырға тип юл алды.
Халиҡ уға рәхмәтен яуҙырыр инде. Бала-саға яҡындары орҙолар. Кәфен тегеп бөтөргәс, намаҙ ҡылдылар. Ул изгенең табутын әҙерләнеләр. Бер хуш урынға уны күмерҙәр инде. Ул тарафтарҙа мул булды төрлө ниғмәт. Әҙәмигә, хайуандарға булды рәхәт. Әммә Мысырҙа ҡытлыҡ. Был ни ғәжәп? Халыҡтары бик ыҙалай, бөлә инде. Мөсәллимгә Раян бер кеше ебәртте. Йософ сәүче табутын бер аҙға һоратты. Мөсәллимде был үтенес аптыратты. Мин атамды нисек бирәм, тиер инде. Мөсәллимгә был хәбәр ауыр булды. Шул сәғәттә ғәскәре әҙер торҙо. Уның менән һуғышырға ҡарар ҡылды. Һуғышманы. Яҙмышына буйһонор инде. Һуңынан араларында солох ҡорҙо. Туғандары Мөсәллимгә өгөт бирҙе. Мәлик Раяндан атаң күп хөрмәт күрҙе. Һуғышма, теләгенә ирештер инде. Йософ сәүче табутын Раян алды. Мысырҙың эргәһенәрәк дәфен ҡылды. Шунан һуң унда рәхәтлек, киңлек булды. Ә бында иһә ҡытлыҡ, тарлыҡ булыр инде. Мөсәллимгә Раян яҡшылыҡ күрһәтте. Алып һыу эсенә ҡуйҙырҙы табутты. Мысыр эсенә уңыш, муллыҡ урынлашты. Ике тарафта ла уңыш артыр инде. Йософ нәби һыу эсендә 40 йыл торҙо. Муса Кәлимулла ла Мысырға килде. Кәлименә бөйөк Халиҡ әмер бирҙе. Йософымды һыу эсенән сығар инде. Муса Йософ табутын эҙләп ҡараны, таба алманы. Бер ҡатынға осраны. Йософ нәби табутын ул таба алды. Муса аҙаҡ һыу эсенән сығарыр инде. Ҡасан Йософ табутының ҡайҙалығын күрҙе. Муса Кәлим һыу эсенән дә сығарҙы. Халиҡ үҙе Мусаға рөхсәт бирҙе. Муса Йософ табутын алып килер инде. Килде, Яҡуп табутына нәҙер ҡылды. Ҡапҡасын төшөрөп эргәһендә торҙо. Унда бағып, күп ғәжәп нәмә күрҙе. Пайҡы хәҙрәт унда шундуҡ килер инде. Муса сәүче шулай табутты табып алды. Һәр беренә айырым-айырым һөйләп торҙо. Йософ сәүче ҡиссаһын һөйләп бирҙе. Ҡыҙыл алтын менән яҙып та ҡуйыр инде. Хәтимә. Бәс, ҡупты ғаләм. Шунда ҡуҙғалды бидғәт. Кафырҙары ислам таба ҡылды дәғүәт. Әмер берлә доға ҡылды Пайҡы хәҙрәт. Кисса яҡшылығы тынысландырыр инде. Бөгөн кис менән йәһүдтәр мәжмүғ булды. Сәләм улы Ғабдулла янына килде. Ҡайһылары Мостафаға сәләм ҡылды. Бик күп мәсьәләләр һорар инде. Әгәр һин мотлаҡ рәсүл булырға теләһәң, рисаләт дәғүәләшергә уйлаһаң, Йософ сәүче ҡиссаһын белә ҡалһаң, белгәнеңде беҙгә лә һөйлә инде. Рәсүл әйтте: Йә, йәһүдтәр, ултырығыҙ, йәһүдлекте күңелегеҙҙән сығарығыҙ, йомшаҡ телдән таҙа иман күрерһегеҙ, һуңынан әхүәлдәрҙе һөйләрмен инде. Бәс, оло мәғнә һалып, хәбәр асты. Ишетеп, йәһүдтәрҙең аҡылы шашты. Мостафаның йомшаҡ һүҙҙәрен ишетте. Беҙҙән яҡшыраҡ был әйтер, тиерҙәр инде. Хаҡ ҡушҡанса, Мостафа тәүфиҡлы ине. Ҡиссала улар хаҡында ғибрәт бар, тине. Аҡыллыраҡтары ҡыҙыҡһынып китте. Ахмаҡтары тәкәббер генә тыңлар инде. Әлхәмдүлилләһ, тамам булды һәҙәл китап. Мәүләм ҙур ярҙам ҡылды. Минән рәхмәт. Аңлаһағыҙ һеҙгә төрлө өгөт, хикмәт. Был зәғиф ҡол Назым менән теҙҙе инде.
Йософ Сәүченең ҡиссаһын ҡылдым һаман. Ғәрәп, фарсы телендәгесә ҡылдым тамам. Уҡымаға, тыңламаға булһын анһат. Уҡығандар доға хәйер ҡылһын имде. Йософ Сәүче ҡиссаһынан аҡыл артыр. Тыңлаусыла фәһем артыр, йәше тамыр. Эске боҙоҡлоҡтары сәселеп сығыр. Илаһым, уға рәхмәтен күрһәт имде. Ғалим кеше ошо назымды һөйләһә, аҡыллы кеше ҡолағын ҡуйып тыңлаһа, икәүләшеп мин гонаһлыға доға ҡылһа, һорағаны уның тормошҡа ашыр имде. Уҡығандар, тыңлағандар доға ҡылыр. Был зәғифең доға теләр, Халиҡ белер. Гонаһлылар доға аша ярлыҡаныр, ярлыҡауға лайыҡлы булырҙар имде. Гәүһәр таштың һәр береһе гәүһәр булмаҫ. Күп кеше гәүһәрҙең ҡәҙерен аңламаҫ. Был назымдың да ҡәҙерен ахмаҡ белмәҫ. Аҡыллы тыңлар, аңлар, табыр имде. Ах, Дәриға, һәр бер кеше таба алманы. Фәһеме көсһөҙ кешелә яҙылманы. Мин зәғифтең ошбо назымы боҙолманы. Рубағи вәзен менән төҙөлдө имде. Быны яҙҙым зәғиф бәндә, аты Ғәли, 24 рәкем менән яҙҙым юлды. Йә рәхим, ярлыҡағыл, ул хата ҡылды. Рәхмәтеңдән миһырбанлыҡ булыр имде. Өмөт тотор был мәзлум һин Мәүләгә. Һин Кәрим, һин рәхимле оло Мәүлә. Рәхмәт ҡыл һин, меҫкен ҡол Ғәлигә. Һуңғы нәфсемде ҡандыр, шатландыр имде. Хоҙайым, был хәжәтем һиңә мәғлүм. Был ҡайғылының күңелен итмә мәхрүм. Эй Рахманым, рәхмәтеңдән ҡылма мәхрүм. Һуңғы һулышымда иман бүләк ит имде. Мәүләнең һәр саҡ ярҙамы арҡаһында һәм Рәжәп айының тап 30-ында, тарих тәүәл 630-ында был зәғиф был китапты төҙөнө имде. Тәүфиҡ, ярҙам, фәһемде Халиҡтан алдым. Алла илһам биргәненә шөкөр ҡылдым. Был арала ошо китапты тамам ҡылдым. Һеҙгә, беҙгә ул файҙалы тимен инде.